Roj baş, dîsa em û hûn çîroka Pendek Kurdî. Kurd dibêjin Şam dûr e Mamşar jî dûr e, çîroka wê çi ye? Dibêjin zilamek çûbû Şamê dixebitî kar dikir, gava gihat ji heval û hemxakê xwe re got ku gava ge ez li Şamê bûm min xwe di ser heft mişara davêt. Hemxakên wî, hevalên wî bawer nekirin jê re, jê re got fermo ke Şam dûr e, Mamşar jî dûr e. Gava ge hûn yan yek bixwaze gotina xwe tekez bike vê gotinê jêr dibêjin. Bi zimanê erebî dibêjin çi? Yeqûl el-mesel el-kurdî in kanet el-şam ew Dimeşq be'îda fehel el-sewaqî be'îda يقال بأن رجلا كان يعمل في دمشق الشام وعندما عاد إلى منطقته المنطقة الكردية أصبح يقول لجيرانه ولأصدقائه أنه عندما كان في الشام كان يقفز على سبع سواقي. الجيران الأصدقاء لم يصدقوه فقالوا له تفضل إن كانت الشام بعيدة فهل السواقي بعيدة؟ يقال هذا المثل عندما تطلب من أحدهم أن يثبت كلامه. وهذه هي قصة المثل. ئەڤ چیرۆکا پەندێ یێ. سپاس ژ وە.